Poin jih geutanyoe bak malam nyoe, peue nyang tapeugah nyoe geuteurimong lé Allah deungon niet nyang tulus ikhlas. Sabab peue nyang tapeusikat nyoe kon keu geutanyoe teuh, kon keu cucoe teuh, bèk jeuet kon keu jajahan gob. Cuma nyang paleng tasayang uroe nyoe, karakter bansa Aceh, tabiat bansa Aceh nyang na bak jameun raja-raja geutanyoe jameun. Nyoe lôn riwayat beuh, kana talôn beutôi. Ha, tu arti jih nyoe sharing keu lôn peurunoe. Jadi, tabiat dan karakter bansa Aceh uroe nyoe nyang ka dirusak oleh bansa murka dari blah di laut, na limong boh tabiat bansa Aceh nyang lôn peutrok bak peunutôp malam nyoe. Hai beujeuet keu ileumèe bagi lôn keudroe dan mungkin nyang jeuet neuteurimong, alhamdulillah. Hana jeuet, hana masalah sih. Hanya sharing. Phon tabiat bansa Aceh jameun dan hingga uroe nyoe, seubeutôi jih na. Cuman karena propaganda bansa murka nyan seakan-akan bansa nyan, bansa Aceh nyoe ka hana lé limong nyang lôn jak peugah. Phon bansa Aceh nyan seubeutôi jih, ciri-ciri bansa Aceh nyan, nyan jih amanah, fatanah, sidik, tablig. Hah? Jujur that ureueng Aceh nyan. Amanah lagèe lam Islam. Hah? Ureueng menyampaikan kebenaran, tablig, sidik, jujur dan tegas beutôi jih bansa Aceh. Pakon? Karena tabiat geuh nyan tabiat Islam. Nyan phon. Nyan na bak raja-raja geutanyoe, bak rakyat geutanyoe jameun. Keudua, bansa Aceh nyan beuhe. Beuhe arti peue? Beuhe bak geupeujak fisabilillah, jihad dan syahid. Demi peue? Demi amar ma'ruf nahi mungkar. Peue nyang geukheun fisabilillah? Fisabilillah nyan peurintah Allah, di jalan Allah, deungon tamumat deungon huköm Allah. Nyang na kaitan ngon Nabi Isa bunoe dan amanah bagi amanah Islam. Jadi, ketika geupeujak fisabilillah, geukheun jihad. Ketika reubah dalam prang, geukheun syahid. Nyan baca le ke ayat At-Taubah ayat 60, An-Nur, macam-macam. Dalam Al-Quran nyan ka geupeujeulaih lah. Nah, termasuk cukup adi. Sampai ayat An-Nur lôn ayat 50, bèk salah lôn, jeuneuh lom Quran tu. Sampai harta rampasan prang nyan. Secara adil, secara adil nyan geupeurintah oleh Allah bak Nabi Muhammad ketika, bèk salah lôn, watèe geupeutreun surat Al-Fath, surat kemenangan watèe menang Perang Badar. Kiban diskusi antara Rasulullah dengan Abu Bakar Siddiq dan Umar bin Khattab. Pakon uroe nyoe, di poin keudua nyoe, hana soe lé di Aceh nyan geuteupeue dan geubaca Quran luar biasa hidayah. Nyoe lakèe meu'ah kon lôn salah. Nah, uroe nyoe ureueng peujak fisabilillah, jihad dan syahid, geutem maté. Bèk teuh bak lôn, karena lôn hana i gampông. Kon lôn peusé, berarti lôn hana lôn klaim mata nyan, untuk na nyang teupeu ureueng. Lôn kira ka cukup jeulaih, poin jih, banmandum bansa Aceh uroe nyoe harus introspeksi droe, cari kebenaran, bukan mencari pembenaran. Agama Yahudi, Yahudi agama Israel tadi. Awaknyan hantom dipeugah kelemahan internal. Di ureueng geutanyoe nyan geuungkét-ungkét. Nyang tapeugah lôn peugah sabe nyan, bagian daripada semangat perjuangan nyak taturi teuh nyang mengkhianati perjuangan, nyang peuleumah perjuangan, sehingga menjadi parasit perjuangan, sehingga bansa Aceh merasa optimis. Lagèe geutanyoe jak picrok bui. Harôh tateupeue, na tamè asèe, bèk tapicrok keudroe, tayue bak asèe. Na tamè lumbeng, bèk seumpat dipo lé bui, na lumbeng sebagai pertahanan atau parang. Peureulèe alat-alat perjuangan meusti. Peue penting pendidikan. Ha, ileumèe. Ileumèe peue? Ileumèe kepentingan nasional Aceh, kepentingan bansa Aceh. Meunyoe tacerita teuntang, oh, wali meuteue geumeukawen ngon sidroe Dohra, asal usul dari Belgium, gobnyan kon ureueng Trienggadeng meuteue, nyan ka pih kajak peugöt masalah. Jodoh manusia, ketika ka dimeukawen nyan, ka geupeujodoh lé Allah, sesuai dengan hukum Islam. Geupeu Aceh lom lé wali. Itu nyang dia usul. Deuh disinoe, le ureueng dipeugah keuleumahan perjuangan melalui tokoh perjuangan. Nyoe bagian daripada propaganda proxy war itu. Ureueng droe hana trok keunan ileumèe. Meunyoe nyoe teu'euh teungku peue bunoe teuntang perpecahan di dalam tuboh geuh nyan hana peunteng. Nyoe keuh nyoe peureulèe tapeurunoe ata-ata nyoe. Bèk iduek lé bak utak para peujuang uroe nyoe. Ya, kon cerita optimisme, tapi ya cerita pesimis. Ya, cerita kegagalan. Lagèe peugah lé si Syeki, Syeki jeuet takheun karena jih nyang peugah. Walaupun hana lam konteks nyoe, tapi jih hana boleh tapeugah hana Syeki. GAM pura-pura, pemerintah pura-pura, perjuangan pura-pura. Nyan bagian daripada gerakan cuak, gerakan peuleumah perjuangan. Ijih Nabi keudroe hana geujak cerita aib. Di dalam Islam keudroe hana geujak cerita aib gob. Nyang peureulèe tacerita inoe kebaikan, kemaslahatan antara hak dan batil. Di sinan deuh eunteuk. Jadi ketika dalam perjuangan na ureueng dia ungkit-ungkit tentang kelemahan perjuangan, tentang pesimisme perjuangan, nyoe bagian daripada proxy war. Nyoe ileumèe lôn, boh, jeulaih meunan. Ureueng droeneuh pih bèk neupatéh haba lôn 100%, neukeucap-keucap. Nyoe peue keuh? Maksud tanyoe tajak sikula. Tateupeue singoh ujian matematik. Sengaja tanyoe tapeuteupat biologi. Maka ilat brôh. Oke, di singoh ujian dia matematik. Belajar matematik lah. Peu kheueh rumus Pitagoras, peu kheueh rumus geometrik, peu kheueh rumus aljabar. Nyan. Nyoe, teungoh tacerita keu perjuangan. Pakriban tanyoe tapeugöt strategi perjuangan. Pakriban tapeutamong ileumèe perjuangan keu aneuk muda. Tapeugah teuntang Doktor Husaini hana cocok ngon wali. Maka ilat brôh. Meunan ilèe, tetap semangat istiqamah. Wajib lawan.